actually, again, it's one of the success stories of the Kalame there. Yeah, ole mafaina faatino le kuainga. It's a high cost project. Yeah, it's a way ole kulang ole mo idea ye fa yaina lenga tango fianga maintain ma sustain le kulang ole supply. Ole klokeki o hydroponic for le sa mo le mga ngai sa mo ya un klokeki le sa inga sa maka tupoka. 2013 wa fe sukol nga fai klokeki le aro le klokeki ke wa la bea le fa ya Wakaki e loa I ngā proke ko le awhi su lima e nenga la bea I le wha. Ngā whai ala ia ke ala ia wa ngā waifu isi au kike I kongo le kalesia ma o ke general manager for o le ako chemical. So wale ala ma se kaimi koe whai e ili kua kiki. Ia e whaftai le proke ki le almalo le VAISIGANO project. O le anga koe I loa se mga koe e whai. Ia se fi mai loi lalo ngei lea fo I klokeki lea. Mo kou sisi la aku o le o pei e kolu. Sa amaka e klokeki lea sa vai dua o nga whaila ia. Kusa la e whaafe limi se lau ia leta se maua I le I pei ia. Walu alua ma lo si timani. Mo ku fakasi ia ai fai si pei la la ring mol pei la o nga la fa kari materials mai pafo ela ole ko va ku lewa ko nga ola le ko recover sa na vel fa mai so me foi o hydroponic e foi la ko fa mai e foi nga me foi hydroponic but you know from my experience Fengofin could recover. So we dump everything and start from the beginning again. This project it's an existing hydroponic project. Walivanda ngaluluwe ile sungaya Ernest maluna inga apakalai o I papaloa. Bela ole fanne lenga anga sifi mai I. Yekenga pole Ole kelela materials it's and mostly the nutrients mo wenga ia. Mea ia nga mea la ko. Ia ale soswani tere polo kitsi ole toi fangale ole fale lea. Ia mai ase singa foi uma vai ale officer na maua ile telefo ia o suppliers na maua ele ainga ele temi foi ina patino ina le polo kitsi. Ia pe o Ole ainga yo seafood, ole lava, hotel, fat burger. Longa le tau kola o inga. Yeah. Tene la lettuce. Kusa pe ole lettuce le mea linga trial out se la ua I. Ole tu foi lea, pina ta ua Ernest I ase sigama vai. Na whai ele le tamato. Ia atonu aiwo umanga harvest pe rastala iai. Pisele le so le wana le mo Ole a whainga se le ni whamanui nai ia le ainga leo le luasfuro no afe. Matino I nai leo lato small hydroponic scales farming system.